Sing kam daw na lehurian na hanglang agadi kang lai pati hamugi hamuni kanamata wakat pamlaite kanamata pakumpi dinabal siya dito sumukoro pe ay mga na ay gito ay mga na hanggang kapag gito ay mga na hanggang kapag gito ay mga na biết đồ luôn biết đâu đâu Laibak miyam punamak amadi laibak lanmi punamak ngasi moirang them ropen arambai tengol gi laloi athauba sina chakhiba numit singum mangani sukhibaga loinana athauba sina laibak nungsibagi khudol ama laibak miyam amadi laibak lanmi punamakta bibirami masigi khudol asi hayeng maitai ekhoigi puwari da tungi mihorona mayek lana iraga thamuraga daba puwari ama oina lehuragani amadi athauba sina chakhibada ingna chingna mapugi mafamda yaurunaba amadi mahangna pibiramiba laibak nungsibagi khudol asibu laibak miyam punamak amadi laibak lanmi punamak minute ama tumil laiduna ikok nonduna laibak ki gai khunaba unminarasi Ambai tengol. Yes, sir. Lebang lagi punamak. Yena bagi. Amadi langkai gi yena bagi lanfamda. Hawai na ponta pikraba. Lebak ki athauba. Marang kheu ro pengi mafamda. Lebang lanmi gi kai khunaba. Wala. Himale bagno. Yes. Himale bagno. Himale bagno. Long. Ôi đồng lên go. Morning, go. Đi đâu bác không nào? Đi mà lấy bác nào? Anh em phải chạy cô nào?